Nieruchomości mają w Polsce opinię inwestycji stabilnej, bezpiecznej i namacalnej. Z kolei rynek akcji wielu osobom wydaje się skomplikowany i bardziej ryzykowny. Która inwestycja jest lepsza w długim terminie? W tym materiale pokażę konkretne porównanie oparte na prawdziwych danych. Weźmiemy mieszkanie z wielkiej płyty kupione 20 lat temu i policzymy dokładnie, ile zarobiło, zarówno na wzroście wartości, jak i na wynajmie. A potem sprawdzimy, co by się stało, gdyby dokładnie ten sam kapitał w tym samym czasie został zainwestowany na rynku akcji. Na warsztat weźmiemy globalny ETF, ETF na rejty oraz pojedynczą spółkę rejtową. Wesprzyj mój kanał subem i lajkiem. A teraz do dzieła. Warszawskie mieszkanie, o którym mowa, zostało zakupione w mojej rodzinie w grudniu 2005 roku. Ma powierzchnię 58 m² i znajduje się w bloku z wielkiej płyty z 1974 roku. Cena zakupu wyniosła 198 tysięcy złotych, czyli około 3414 zł za metr kwadratowy. Oczywiście sama cena transakcyjna nie oddaje pełnego kosztu inwestycji. Przy zakupie pojawiły się koszty pośrednika, podatek i formalności, które w tym przypadku wyniosły 15 tysięcy złotych. Przed pierwszym wynajmem mieszkanie przeszło również niewielki remont, którego koszt wyniósł 9800 złotych. Po kilkunastu latach użytkowania potrzebna była jednak większa renowacja. W 2018 roku wykonano remont o wartości 45 tysięcy złotych. Do tego dochodzą koszty operacyjne pojawiające się przez lata. Wymiany sprzętów AGD, drobne naprawy, odświeżanie mieszkania między najemcami czy koszty benzyny. W tym przypadku można je oszacować na 10 tysięcy złotych. Po zsumowaniu wszystkich wydatków całkowity kapitał zainwestowany w to mieszkanie wyniósł 277 tysięcy złotych. Mieszkanie zaczęło być wynajmowane w 2006 roku. Początkowo czynsz wynosił 1400 zł miesięcznie. W kolejnych latach stawki najmu stopniowo rosły wraz z rynkiem, choć nie był to wzrost równomierny. Na początku dochody były relatywnie niewielkie, później zwiększały się wraz z poprawą sytuacji gospodarczej i wzrostem popytu na najem. Widać też momenty stagnacji, kiedy przez kilka lat czynsze praktycznie się nie zmieniały. Dopiero w ostatnich latach tempo wzrostu wyraźnie przyspieszyło, co jest zresztą zjawiskiem obserwowanym w wielu dużych miastach w Polsce. Obecnie opłata za najem wynosi 3200 zł miesięcznie. Dodatkowo najemca pokrywa rachunki oraz czynsz administracyjny, który wynosi 1074 zł. Jednak ta część oczywiście nie stanowi dochodu właściciela mieszkania. Łączny przychód z najmu od 2006 roku wyniósł 595 tysięcy złotych. Warto też pamiętać, że wynajem mieszkania nigdy nie jest całkowicie pasywny. Drobne naprawy, wymiana sprzętów czy momenty, kiedy trzeba znaleźć nowego najemcę, to wszystko mocno angażuje właścicieli. W długim terminie takie rzeczy są jednak naturalną częścią inwestycji. Drugim źródłem zysku jest wzrost wartości samej nieruchomości. Obecnie ceny w tej części Warszawy wynoszą około 15 tysięcy złotych za metr kwadratowy. Przy powierzchni 58 metrów daje to wartość mieszkania na poziomie 870 tysięcy złotych. Oznacza to wzrost wartości o 672 tysiące złotych od momentu zakupu. Jeśli połączymy oba źródła dochodu, otrzymamy pełny obraz tej inwestycji. W ciągu 20 lat mieszkanie wygenerowało 595 tysięcy złotych przychodu z najmu, a jednocześnie jego wartość wzrosła z poziomu 277 tysięcy do 870 tysięcy złotych. Łącznie inwestycja wygenerowała więc prawie 1 200 000 czystego zysku. Jeśli dodamy do tego zainwestowany kapitał, całkowita wartość wygenerowana przez tę nieruchomość w 2 dekady wynosi 1 465 000. Średnia roczna stopa zwrotu z tej inwestycji wynosi zatem 8,7% w ciągu ostatnich 20 lat. Co ciekawe, w ujęciu nominalnym zyski są dość zbliżone. Około połowa pochodzi ze wzrostu wartości mieszkania, a druga połowa z dochodu z najmu. To mieszkanie zostało kupione 20 lat temu. Rynek nieruchomości wyglądał wtedy zupełnie inaczej. W połowie lat 2000 ceny mieszkań w Warszawie były wielokrotnie niższe niż obecnie, a rynek dopiero zaczynał reagować na napływ kapitału po wejściu Polski do Unii Europejskiej. W kolejnych latach nastąpił bardzo silny wzrost cen nieruchomości w całym kraju. W wielu dużych miastach ceny mieszkań rosły szybciej niż wynagrodzenia czy inflacja, co dodatkowo wzmocniło przekonanie, że nieruchomości są jedną z najbardziej pewnych inwestycji długoterminowych. Jednocześnie zmieniała się struktura samego rynku. W ostatnich latach coraz większą rolę zaczynają odgrywać inwestorzy instytucjonalni, czyli fundusze posiadające całe portfele mieszkań przeznaczonych na wynajem.
W dużych miastach pojawiają się budynki projektowane od początku jako inwestycje typu PRS, czyli Private Rented Sector. Oznacza to większą profesjonalizację rynku najmu i większą konkurencję dla indywidualnych właścicieli mieszkań. Równocześnie podaż nowych mieszkań jest dziś znacznie większa niż 20 lat temu. Deweloperzy budują znacznie więcej, a dostępność kredytów i kapitału inwestycyjnego zmieniła strukturę całego rynku. Istotnym czynnikiem jest także demografia. Polska wchodzi w okres starzenia się społeczeństwa i spadku liczby ludności. W długim terminie może to wpływać na popyt na mieszkania w części regionów. Warszawy to również nie ominie, chociaż ze względu na swój charakter pozostanie najlepszym rynkiem najmu w Polsce. W cenie jednak będą nieruchomości nie z wielkiej płyty, ale nowsze i w premium lokalizacjach. Sprawdźmy teraz możliwe inwestycyjne alternatywy dla tego mieszkania. Załóżmy, że dokładnie ta sama kwota, czyli 277 tysięcy złotych, została zainwestowana w 2006 roku na rynku akcji. Żeby zbytnio nie komplikować porównania o historyczne wahania kursu dolara do złotego, skupiam się na samych wynikach inwestycji, wzroście ceny aktywa i wypłaconych realnych dywidendach. Pierwszym przykładem jest globalny ETF oparty o indeks MSCI World, czyli indeks obejmujący ponad 1500 największych spółek z rynków rozwiniętych, takich jak Stany Zjednoczone, Europa czy Japonia. iShares Score MSCI World to fundusz denominowany w dolarach amerykańskich i odwzorowujący właśnie indeks, który nas interesuje. Koszt zarządzania, czyli tzw. TER, estymuje na 0,2% rocznie, a przy zakupie pojawiłaby się również niewielka prowizja brokera. Ten konkretny ETF powstał dopiero w 2009 roku. Od momentu powstania do dziś jego wartość wzrosła o 428%. Ponieważ nasza analiza zaczyna się w 2006 roku, wcześniejsze 3 lata trzeba oszacować na podstawie historycznego zachowania indeksu, który ten ETF odwzorowuje. W czasie globalnego kryzysu finansowego indeks ten spadł z 1300 punktów w 2006 roku do 800 punktów w 2009 roku. Oznacza to spadek o blisko 40%, zanim rozpoczęła się wieloletnia hossa na rynkach akcji. Gdyby więc 277 tysięcy złotych zostało zainwestowane w globalny ETF w 2006 roku, po uwzględnieniu spadku z lat kryzysu oraz późniejszego wzrostu ETF-a, wartość samego kapitału wzrosłaby dziś do 882 tysięcy. W tym czasie inwestor otrzymywałby również dywidendy wypłacane przez spółki wchodzące w skład indeksu. W ciągu 20 lat suma tych wypłat oscylowałaby w okolicach 220 tysięcy złotych, licząc średnio 1,9% zysku z dywidendy rocznie. Łączna wartość inwestycji wyniosłaby więc 1 100 000. Oznacza to średnią roczną stopę zwrotu na poziomie 7,1%, sumując zarówno wzrost wartości rynku akcji, jak i wypłacone dywidendy. Ten przykład pokazuje też jedną bardzo ważną rzecz w inwestowaniu. Moment rozpoczęcia inwestycji ma ogromne znaczenie. Start w 2006 roku oznaczał wejście na rynek tuż przed największym kryzysem finansowym od kilkudziesięciu lat, co znacząco wpłynęło na końcowy wynik inwestycji. Druga opcja, którą chcę przeanalizować, to inwestowanie w nieruchomości poprzez rynek giełdowy. Dobrym przykładem jest ETF Vanguard Real Estate, znany pod tickerem VNQ. Fundusz ten, założony w 2004 roku, inwestuje w spółki typu REIT, czyli firmy posiadające portfele nieruchomości, takich jak magazyny logistyczne, centra handlowe, biurowce, mieszkania na wynajem czy centra danych. Podobnie jak w przypadku mieszkania, inwestor otrzymuje również regularny dochód. REITy mają bowiem obowiązek wypłacania dużej części swoich zysków w formie dywidendy. Dzięki temu inwestycja generuje stały strumień gotówki, który przypomina czynsz z wynajmowanej nieruchomości. W tym porównaniu, podobnie jak w ETF-ie globalnym, dywidendy nie są reinwestowane. Chodzi o to, aby metodologia była taka sama jak w przypadku mieszkania, gdzie dochód z najmu również nie był ponownie inwestowany. Jeśli spojrzymy na samą cenę ETF-a, w styczniu 2006 roku jedna jednostka kosztowała około $60, a dziś jest to $93. Oznacza to wzrost ceny o 55% w analizowanym okresie. Jednak w przypadku tego ETF-a znaczną część wyniku stanowią dywidendy. Historycznie ich stopa to średnio 3,5% rocznie. Jeśli uwzględnimy wypłacone w tym czasie dywidendy oraz wzrost ceny funduszu, całkowita wartość inwestycji wyniosłaby 670 tysięcy złotych. Oznacza to średnią roczną stopę zwrotu na poziomie 4,5%. Trzeci scenariusz to inwestycja bardziej ryzykowna niż fundusz globalny czy rejtowy. Chcę prześledzić zyski z ostatnich 20 lat inwestycji w pojedynczą spółkę typu REIT.
Jeden z najbardziej znanych przykładów takiej firmy jest Realty Income, spółka posiadająca ponad 13 tysięcy nieruchomości wynajmowanych dużym firmom handlowym i usługowym. Wypłaca ona dywidendy co miesiąc i często określana jest jako The Monthly Dividend Company. Realty Income przez lata zbudowało reputację jednej z najbardziej stabilnych spółek dywidendowych na rynku. Jeśli spojrzymy na dane historyczne, zobaczymy, że od 2006 roku cena akcji spółki wzrosła o 189%. Sam wzrost kursu akcji oznacza więc niemal potrojenie wartości kapitału w tym okresie. Jednak podobnie jak w przypadku mieszkania, bardzo ważnym elementem wyniku inwestycji jest regularny dochód. Realty Income wypłaca dywidendę co miesiąc, a w analizowanym okresie łączna suma wypłat wyniosła $47,5 dywidendy na jedną akcję. Jeśli połączymy oba elementy, wzrost ceny oraz wypłacone dywidendy, okazuje się, że inwestor otrzymał $90 zysku na każdą akcję kupioną w 2006 roku. W praktyce oznacza to, że wartość inwestycji wzrosła 5-krotnie w ciągu 20 lat. Gdyby więc dokładnie tę samą kwotę, którą przeznaczyliśmy na zakup mieszkania, czyli 277 tysięcy złotych, zainwestować w akcje Realty Income, wartość takiej inwestycji wyniosłaby dziś 1 385 000. Oznacza to zysk na poziomie 1 108 000 złotych. Średnia roczna stopa zwrotu wyniosłaby 8,4%. Co ciekawe, struktura tego wyniku jest bardzo podobna do inwestycji w mieszkanie. Około połowa zysku pochodzi ze wzrostu wartości aktywa, a druga połowa z regularnego dochodu. W przypadku mieszkania jest to czynsz najmu, w przypadku REIT-u dywidendy wypłacane przez spółkę. Jeśli zestawimy wszystkie inwestycje obok siebie, obraz staje się znacznie ciekawszy. Najlepszy wynik osiągnęło w tym przypadku mieszkanie. Po 20 latach całkowita wartość inwestycji wyniosła prawie 1,5 miliona, co oznacza 1 200 000 złotych czystego zysku i średnią stopę zwrotu na poziomie 8,7% rocznie. Na drugim miejscu znalazła się inwestycja w spółkę Realty Income. Różnica zysku między dwoma liderami wyniosła 80 000 złotych. Trzecie miejsce przypadło globalnemu ETF-owi. Ta inwestycja również wygenerowała solidny rezultat, ponad 800 000 złotych zysku oraz średnią stopę zwrotu na poziomie 7,1% rocznie. Warto jednak pamiętać, że inwestycja zaczyna się w 2006 roku, czyli tuż przed globalnym kryzysem finansowym, co obniżyło końcowy wynik inwestycji. Najniższy rezultat osiągnął ETF inwestujący w spółki nieruchomościowe typu REIT. W analizowanym okresie inwestycja ta przyniosłaby 392 000 złotych zysku i średnią stopę zwrotu na poziomie 4,5% rocznie, czyli wyraźnie mniej niż pozostałe strategie. W tej konkretnej analizie najlepiej wypadły inwestycje generujące stabilny dochód, czyli wynajem mieszkania oraz dywidendy z Realty Income. Widać też, że nawet inwestycje należące do kategorii nieruchomości mogą zachowywać się bardzo różnie w zależności od formy inwestowania. Nieruchomości są inwestycją bardzo miejscową. Ich wynik zależy od konkretnej lokalizacji, sytuacji na rynku najmu oraz zmian demograficznych i urbanizacyjnych. Z kolei ETF-y i spółki notowane na giełdzie pozwalają uczestniczyć w rozwoju globalnej gospodarki bez fizycznego aspektu bycia właścicielem. Pytanie do Was. Gdybyście dziś mieli do dyspozycji podobny kapitał inwestycyjny, co wybralibyście? Mieszkanie na wynajem, globalny ETF czy może REIT-y? Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.